بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. الحديث. Alhamdulillah, Allah taalar beinteha cúkuriya, ocimana meherbani. Hon hotá bóliলে Allah Rabbul Alamin añára fottí ekzonoré Allah Rabbul Alamin foriza ókkol adai goríbolla toufik diyé. Fóti fóti kessú din dórmor hotá ókkol hoó cúna goríbolla toufik diyé, Allah taalar beinteha cúkuriya, alhamdulillah. Eén duniya agagorar mazé korona vairasor biyaram loi solodde zamanar mazé Allah Rabbul Alamin añáráre din dórmor hotá fúnibolla, hoó báibolla, fúnibolla toufik diyé, yián Allah taalar hañsé lak lak cúkuriya. Toi bái ókkol, añárattún din dórmo duré zargói. Din dórmo duré zargói de kiyólla? Añára zoriya. Añárar Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomana óite aij foijjonto añárar hañsé din yián foóñsai diyé. Kintu din yiánoré añára kodor nogorír. Din yiánoré kodor nogoríyoré añára dase arek dórmor fanna fúni loiyóre duadi gorír. Añárattú dase añárar gun asól gun zargói. Beci afsúsor hotá. Fua uggúa English dhait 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 fori fare. Endilla hísabor mazé dóro, beggúnor dóro. Kuran Córif fora dile fori no fari. Ekkán Kuran hádisor mani hoó hoilé hoi no fari. Yián beci afsúsor hotá. Tóile bái, yián añárattún ahmiyatul ilm, elómor ahmiyot hoó de yián duniyattú giyé goi. Eskulot fonná forar fua uggúare házar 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 thiañ di fare. Añár fua dhoktor óibo, añár fua injiniyar óibo, añár fua dase kabel uggúa dase duniyar laek manúic bonibo. Házar házar kuthi kuthi thiañ hóros gorí fare. Uggúa fua madrasar mazé din dórmor fonná foribo, Allar hókum nobir torika solibólla, hók halal cíkaibólla, endilla nize yó solibólla, ekkán fonná foredde, fudún fonná foredde, fuaindóre añára hóssa adda di no fari. Yián beci afsúsor hotá bái. Keén zomanar mazé aigiyói. Toi añí kessú elóm hoó de no hoddúr zorurot yiánor babote kessú baiththá gorí hotá hoiyúm, onora ekkán gorí tío na. Dui ekzon accíl giyói, ekzon dahá zar, macállah. Cúkuriya, jazakallah khair. Tóile bái ókkol, ei elóm yiánor zodi añára nakodori gorí dóile, elóm yián nakodori gorí dóile añárattú din dórmo zaibói. Ya zargói ya. Ya dase, bana dase, kessú dase, edhonat no fore. Ar din niki córiyotor laine elóm ókkol asé, Kuran hádisor buzón, elmo dase, elmo nohu, sorof, feka, tofsir, endilla dase, fasahat balagot, elóm beci asé. Elóm inor ki añára kiyal uddú no dir. Allah Rabbul Alamin añáráre elóm cíkaibólla bóli Kuran Córif mazé añáráre hoiyé, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Fora cúrute Allah taala elmot touhid. Allah bade dusra sahi mabud nai de hotá yiánor elóm dilor mazé jamaite hoiyé. Yián añára cóñça hálot óite óile asé añáráre, añára iskulot diyére mane giya duniyabi fonná forai, dórmo ganor tó añári zaigói, hát dui zaigói. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Iza matal insanu", zettór mazé manúic ókkol mori zagói, "inqata'a anhu amaluhu", íbar zedún bála amol ókkol goijjíl, amol fottíek amolor doroza bon ói zagói, "illa min salasatin", tinnán amol jari táki zagói. Tinnán amol bade ar amol beggún hári zagói. Uggúa manúic duniyattú entekal ói giyói, íba ei duniyar mazé zodi duan gorí dile duan yián, íba ham yián giyói goi. Endilla sodori ham yián giyói goi, otóba honó ekkán zagar mazé honó ekkán gorí dile beggún fúrai giyói goi na ham. Íba zedún ham goittó beggún nai, kiyá mori giyói, íba ki goríbo? Tinnán ham táki zagói, hoddé íba asé uçé koborot gileyó honó ekkán át-theng no lariyóre tinnán hamor nofa fat táibo. Hoi faro no bái, enin ki ki? Ek lombor óilde sodkaye jariya. Sodkaye jariya hoóde ziín niki Allar rastar mazé endilla mosjid banai diyé, fuaindóre kitab kini diyé, zeddúr maincé héntu dase faida gorer, beggúnor sóab fat táibo. أو علم ينتفع به, otóba ó elóm, ze elóm loiyóre faida tula za. Duniyar mazé fonná forai giyé, kintu cíkiyóre aró maincé, manúic amol gorér, tóile uba mori gilé yó asé, entekal ói giyé, íba kobor sóab fat táibo. أو ولد صالح يدعو له, otóba uggwá nekkar fua banai giyé duniyar mazé. Nekkar fuabáre elóm foraiyé, yá bade fua íbaye elómor mazé faiyé, bafolla dua goré de ín. Tóile de asé fua íba, nekkar fua íbaye duniyat táite bafolla dua gorér. Tóile mori giyé de manúic íba sóab fat táke, sóab fat táke. Tóile tinnán amol ín kiyamot foijjonto jari táibo. Ínor sóab fat táibo de, añára tinnán ham ínor mazé honikka guli no fai de. Honikka sódka jariya goijjé de asé né? Honikka endilla elóm ókkol foriyóre ar zonore foraiyé de asé né? Endilla honikka uggwá bála nekkar fua banaiyé de, elóm foraiyé de asé né? Báfi sai de añára. Há, duniyabi elóm foraibolla beggún asé. Beggúne forair. Eskulor mazé házar házar tiañ hóros gorí félair. Fuare daktor banair, mastor banair, injiniyar banair. Uggwá moulovi sáb banabolla hono ho tiañ hóros goijjé de asé? Nai. Toi añárar hañsé din tákibo né? Endilla firi dinoré añára endilla gorí nakadori goillé. Uggwá fua hefzohánat fonná di, madrasat fonná di, tar macór hána hossá tiañ udul no di. Toi iín añárar komzuri báiyain. Añárar hañsé din zargói de zargói, añárar uore gulami aiyargói. Duniyar ocánti beggín gar uore kiyólla aiyér? Añárar asé din mozin no solir. Din mozin solir dóile añárattú elómor ahámiyot diya foribó. Kuran hádisor elóm fúna foribó, ín mozin amol gorá foribó. Toi añára beggín duniya, duniya loi fori giyói. Toi din dórom uri zaibo báiyain, endilla óile. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaidde, قال صلى الله عليه وسلم, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaidde, سيأتيكم أقوام يطلبون العلم. Ankorib tuáñrar hañsé hodún koum aibó, ziíne elómoré foribó, elóm cíkibó. فإذا رأيتموهم, zettót mazé tuáñra ítararé dekíba, فقولوا لهم, tuáñra ítararé hoibá de, مرحبا، مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuáñra endilla elóm forana foredde fuaindóre tuáñra ki goró? Welcome zano. Ítarare izzot goró, izzot somman goró. Tuáñra beci bála ham gorór. Tarálla dua goró, وقنوهم. Há? Tóile kiyólla hoilé, elómor beci ahámiyot de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar asé, elómdar maincóre izzot goríbolla cíkai diyé. Aró ki añí lamba no goijjum, baiththá fúrai diyum. Aró hoódde, من جاء مسجدي هذا لم يأته إلا لخير يتعلمه أو يعلمه فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله. Hoódde honó manúic mosjidor mazé aiccé dé óile, kissúlla aiccé dé no bana, kiyólla hoilé elóm cíkibolla, otóba elóm cíkaibolla. Íba de asé mujahidin ókkolor monzilor mazé. Allar rastar mazé jihad gorédde endilla maincór, endilla maincór dóil. Ar uggwá manúic aiccé dé, ende, endilla no, ende aiccé dé. Tóile manúic íba o maincór mesal, ze maincé niki ar zonor suru somar ki sai dekké. ومن جاء لغير ذلك فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. Tóile báiyain ókkol, elóm hoóde enán bicí zorurot. Duniyar mazé honó uggwá manúic elómdar boner, Kuran hádisor elóm forer. Tóile honó maincólla hásot gorán jaiz nái. Ibálla hásot no, uggwálla hásot ekkán gibta. Tóile endilla manúic ókke sai saiyóre, ibá endilla elóm cíker, añí cíkiyum hoiyóre uggwá gibta foida gorán yían asé. Hásot de honó jaiz nái. Eçé hoódde, لا حسد إلا في اثنين. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaidde hoódde hásot gorán jaiz nái, kintu jaiz táki de bóli dui kisimor mazé hásot gorá foitté diya. Yían mani óilde gibta, ar yían óilde gibta morale. Uggwá manúic óilde رجل آتاه الله مالا, uggwá manúic ibá zibáre Allah taala mal diyé, فسلطه على هلكته في الحق. Tóile manúic ibá mal inoré bála zagar mazé hóssa gorér. Eçé hoódde فسلطه على هلكته, inoré fúrai féler في الحق, hókkor mazé. Tar mane hókkor mazé ibá ki gorér, hóssa gorér diriya. Bála ala, mane mosjid madrasar mazé tiañ foicá hóssa gorér, mandakka betal hásana gorér. Tóile endilla uggwá manúic dekíle, ibáttu edún foicá asé, ibá endilla hóssa gorér, añáttu za asé ta añí hóssa goijjum. Ibáttu no añí bec sóab hamaiyum, en hoiyóre dilor mazé aníyore asé endilla ham gorón. Ar uggwá óilde manúic, ورجل آتاه الله الحكمة. Ar manúic zibáre Allah taala ki diyé, hékmot diyé, elóm diyé, ibár bútore buzónor madda diyé, kissú buz diyé, hók halali siní fare. Endilla manúic ibáye فهو يقضي بها, ín loiyóre ibár hékmot loi ibá ki gorér? Fáisala gorér, manúic ókkole bisar gorí der. ويعلمها, manúic ókkole cíkar. Ibáye edún cíkiyóre, edún cíkar na, añí yó cíkiyum hoiyóre, endilla giya goríyore asé, gibta aníyore, háñde fannare elómor cíkon. Tóile báiyain ókkol, hotá lamba no goijjum, e asé añárattún din dórmo zaibói, añárattú elóm no tákile. Elóm tákile báiyain din táke de. Añára foijjonto zedún añárar eçé mazahal ulamaye keram ókkol, fukahaye keram ókkol, endilla aime mujtahidin ókkol, endilla de asé, salihin ókkol, hoto boro manúic ókkole añárar hañsé din aní di cúndor gorí. Kitab melile motto añára din cúndor gorí añára cíki farir. Ar zedin iyanore kitab fúnore meliyore saibolla no saidde óile, bái ókkol, añára Allar hañsé juab di no faijjum, añára basi no faijjum, bái ókkol. Hás gorí zin añára ulamaye keram ókkol así, endilla buzonor báiyain ókkol así, añárattún beci fikir gora foribó, añárattún din zargói. Dormo gile goi, añára duniyat hái nai né bazi, ahérator mazé yó añáralla Allah taala ye hondilla hondilla zaga raké hone hobo. Allar hañsé beci maga foribó. Endilla Allar hañsé de asé, añárattún de asé, ki, Allar hañsé beci sual gora foribó de ki en hoile, ó Allah, añárare en elóm de, ze elóm loiyore de asé faida gorí fari. Ya Allar Rosul sallam añáre cíkai diyé. سلوا الله علما نافعا, Allar hañsé tuáñra elme nafe tolob goró. Ó Allah, añáre endilla elóm de, ze elóm loi faida gorí fari. Faida gorí fari mani duniyar mazé business goríyore endilla duniyar dhoóñr dhoóñr kutha háti gorí fari yián no báiyain. Inore elóm odde no hoó. Zin in hunor hoódde, zin córiyote elóm odde, dhaktori elóm bade asé, zin hunor hoódde. Endilla ekkán asé. Tóile báiyain, elóm hoóde íba, din dormor elóm in beci zorurot. Hás gorí añára zetará zani ar zone cíkai diyum. Zetará no zani, tarattú, zane de tarattú tuwai taile ki goijjum? Cíki loiyum. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Zodi honó ekkán córiyotor elóm zodi no buzó de óile, tuáñra sual goró, zano ettú sual goró, tuáñra no zano de óile. Ar zane de íba, no zane de eggúa manúic zodi sual goijjé de óile honó ekkán masala, íba no zaniba de íba ki no don, íba fotowa don don íballa, en na hal yián íballa layek no. Honó uggwá manúic honó ekkán masala sual goijjé, íbattú zana nái de óile ki hoó foribó? Allah, Allar Rosule becók zane. Há, hoó foribó. Zanile yián cúndor gorí buzái diya foribó. Honíkka zodi azannar mazé zodi fotowa diye de óile, beci dhoóñr guná. Beci dhoóñr guná mani ki? Honíkka zodi, من قال في هذا القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Honó uggwá maincé dórmor babote nizor ahol hárai ekkán hotá hoiyé, zeén niki Kuran hádis loi no háre, Kuran hádisor mazé nái, uddú endilla hotá ekkán nizor mazé endilla yián hoiyé ekkán hotá hoiyé. Endilla manúic íbar thíkana jahannamot banai lon sa, yián hoódde. Tóile báiyain, din dórmo iín beci zorurot, cíka foribó. Cíki cíki amol goríya bonon. No zani de óile aijja óite añára de asé, kissú de asé, din dórmo start gorí. Bana duniya, duniya, duniya hoi fori no zaigói. Dórmo zargói báiyain ókkol. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Elóm foranna, elóm cíkanna fottí uggwá musolman morot maiyafuar foroz. Nomaz, dua, ziín niki foroz ókkol asé, hámaká zana foribó. Dóro, talakor masala, endilla hójor masala, ruzar masala, ebbe dhoóñr dhoóñr no zani na. Kintu daily life or mazé añárar de asé, youmiyya añára ziín añára ki gorí, foroz ókkol asé. Zeén niki uzur masala, gusolor masala, uzur masala, endilla nomazor masala, iín añárattú beci zorurot cíkibolla. Toi san, incállah, añí next video mazé uggwá cúndor gorí video banaiyum. Ehón añáttu de asé mobile mazé giya nái dibo, zaga nái hísabe añí video banai no farir, live ot aigiyói goi. Faille onora channel gán subscribe rakíba. Tar moidde añí Islamic video ókkol endilla de asé, namazor ba foroz ókkol, endilla sunnot ókkol, wajibat ókkol, mustahabat ókkol, endilla uzur babote, endilla de asé, thamme thamme ziyán naki manúicolla dorhar ó, endilla video ókkol incállah banai anim. Tóile añí eddur hoiyum, báiyain ókkol, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde tin kisíma manúic bono hoódde. Noóile elóm cíkoiya bono, noóile elóm ar zonoré cíkar de endilla bono, ar noóile ustad bono, cágird bono, ar noóile ustad cágird dunó zonor modot goré de endilla bono. Sair nombor no boinno hoódde. Sair nombor mani ki? Na elóm cíkir, na ar zonoré cíkar, na elóm foredde ar foradde tarare modot gorir. Endilla no boinno. Ebbere engori duniyattu hát boi boi no táke hoódde báiyain ókkol. Añára musolman óile añárattú kessú hók asé de ki, añárattún kessú din dórmo ham gorédde manúic ókkolor modot gorón. Ítarare añárattún de asé cúndor gorí ítarare ki ki lager zorurot ókkol añárattún ín saá sita gorón. Ín añárar hók. En no de ki musolman buli nam di fonná foredde zara forer, foredde zara forer, añára ítarallá honó sáb bana en no. En óile bái añárattú din zaibói, din gile goi añára de asé ahérat mazé beci duk faiyum. Tóile Allah Rabbul Alamin añára fottek zonoré din dórmor muhábbot dilor mazé foida gorí, Endilla Kuran hádisor muhábbot dilor mazé foida goríyore, endilla fottí ekzonor asé dórmor muhábbot, endilla dórmo cíki cíki amol goríya bonibólla Allah Rabbul Alamin toufik dan formok. Amin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.